o ddaear, paid â gofni. Y noson hon, a'r derfyn dydd, a'r tywyllwch a'r oerni yn gafael amdanat. Dyw'r goleuni yn ddim ond cysgod. Paid â gofni, mae diwedd y noson hir ar ddod. Wyt ti'n medru ei weld? Rhywbeth newydd sbon, sy'n rhyfeddol o fawr eto'n agos iawn, iawn. Mae heddwch yn ein plith. Bydd yn ddewr. Bydd popeth yn newid. Dy ofid a dy unigrwydd. Dy ddiffyg gobaith. Dy anobaith llwyr. Dy feddyliau tryflus llawn pryder. Dy hunan amheuaeth. Dy boen a dy gywilydd. Mae dy dywyllwch yn darfod. Mae'r rhyddid wedi'i eni. Bydd yn ddewr. Daw gobaith i oleuo'r oriau tywyllaf. Mae goleuni wedi llenwi'r gwacter mawr. Mae heddwch yma, Iesu. Mae Duw yma gyda ni, yn y cnawd. Cymer dy dywyllwch di. Mae droi yn oleuni. Dathla o ddaear. Mae Duw yma. Nid yw'n bell i ffwrdd. Nid yw heb ddiddordeb yn ot. Nid wyt ti'n ffiaidd ganddo. Mae Duw yn llawn cariad. Mae Iesu yma. Mae Duw yn estyn ei law atom yn y baban Iesu gan droi'r anhrefn yn heddwch. Na cofna o ddaear. Bydd lonydd. Gwrandawa. Mae Duw gyda ti. O'r diwedd, heddwch.